Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu neen, tempu Páskua. Ita-nia tema ba domingu ida-ne'e, hadomi Maromak tenke defende buat ne'ebé loos. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjellu São João, kapítulu 14, versíkulu 15 to'o 21. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba nia eskolante sira: Imi hadomi ha'u karik, imi sei halo tuir ha'u-nia ukun-fuan. Ha'u sei husu ba ha'u Aman atu haraik Mahein seluk, hodi hela nafatin ho imi. Lia-loos nia Espíritu ne'ebé mundu labele simu, tanba la haree no mós la hatene nia. Imi sei simu nia, tanba hela ho imi, iha ona imi-nia leet. Ha'u sei la husik hela imi oan-kiak. Ha'u sei fila fali mai hamutuk ho imi. Lakleur mundu la haree ona ha'u. Maibé imi sei haree ha'u, tanba ha'u moris ho imi, imi mós moris ho ha'u. Iha loron ne'e imi sei hatene katak ha'u hela ho ha'u Aman, imi hela ho ha'u, ha'u mós ho imi. Ema ne'ebé moris tuir ha'u-nia ukun-fuan hodi halo tuir, ema ne'e hadomi ha'u. Ema ne'ebé hadomi ha'u, ha'u Aman mós sei hadomi nia. Ha'u sei hadomi nia, ha'u sei hatudu ha'u an ba nia. Maluk sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak hadomi ita ema la iha sasukat. Hadomi ita la iha rohan. Domin ne'e Maromak nian ne'e ita selu labele. Selu ho ita ida-idak nia moris rasik. Selu ho hahalok sira ne'ebé ita bele hatudu iha ita ida-idak nia moris. Hatudu ba ita-nia maluk sira. Esperiénsia apóstolu sira-nian hatudu momoos iha ne'ebá. Oinsá sira hadomi Na'i Maromak. Sira hadomi Na'i Maromak, ne'ebé Maromak halo ba sira ida-idak. Maromak haruka sira imi bá mundu tomak haklaken ha'u-nia liafuan. Ida-ne'e sira halo tuir. Hatudu katak sira hadomi duni Na'i Maromak. Iha ne'e ita haree oinsá hatudu mai ita ida-idak esperiénsia apóstolu sira-nian. Kuandu ita lee leitura sira iha domingu ida-ne'e nian, aprezenta mai ita, iha primeira leitura, segunda leitura, aprezenta mai ita oinsá esforsu tomak hosi apóstolu sira. Diákonu Filipe ne'ebé tama iha Samaria. Tama iha ne'ebá haklaken Maromak nia liafuan. Bolu sira atu la'o tuir dalan ne'ebé loos. Esperiénsia sarani sira iha Samaria, sira rona, sira halo tuir, sira kumpre. Sira kumpre, milagre akontese iha ne'ebá. Ema moras hetan isin-di'ak. Sira ne'ebé la'o la di'ak, sira bele la'o fila fali. Ema simu ho fuan, buat hotu akontese iha ne'ebá. Tan ne'e ita haree iha ne'ebá esperiénsia sira-nian susesu tebetebes iha rai Samaria. Maski nune'e, iha fatin balu ita haree esperiénsia apóstolu sira-nian. Sira hadomi duni Na'i Maromak, halo tuir Na'i Maromak nia hakarak sira. Maibé sira la sees hosi situasaun ne'ebé sira enfrenta. Wainhira sira haklaken Maromak nia liafuan, Maromak nia di'ak, ema barak la simu, ema barak la gosta. Sira halo buat ne'ebé loos, ema barak la simu. Halo buat ne'ebé loos, ema barak la apoiu. Tan ne'e ita haree, kuandu sira halo buat ne'ebé di'ak, dala ruma ema balu apoiu, balu lae. Maski nune'e, sira la hakiduk. Sira hetan ameasa oioin hosi ema seluk, maibé sira la hakiduk. Tanba saida? Tanba sira haklaken Maromak nia hakarak, haklaken Maromak nia liafuan. Hanesan iha ita-nia leet, situasaun ita-nian, iha ita-nia maluk balu, fó hanoin ba ita-nia ukun-na'in nasaun nian, fó hanoin ba família sira, fó hanoin ba ita-nia joven sira, atu labele halo buat ne'ebé la di'ak, halo buat ne'ebé la loos, i dala ruma konsekuénsia mak ne'e ema la gosta sira. Maibé, kuandu ema la gosta, ita la'ós atu hakiduk. Maibé ita kontinua mantein nafatin ko'alia buat ne'ebé loos. Tanba ida-ne'e mak Maromak nia hakarak. Maromak nia hakarak mak ida-ne'e. Loos dehan loos, sala dehan sala. I esperiénsia ida-ne'e hatudu iha ne'ebá oinsá São Pedro ko'alia ba ema sira iha ne'ebá. Tan ne'e nia dehan iha nia karta dehan katak, di'ak liu halo buat ne'ebé di'ak, maski hetan terus, duké ó halo buat ne'ebé aat, ó hetan terus. Husi ne'e hatudu mai ita katak, hahalok di'ak ne'ebé ita halo, halo nafatin. Buat loos ne'ebé ita hatudu, hatudu nafatin. Ita halo buat ne'ebé di'ak, ita hetan terus, ne'e buat ida ne'ebé ita bele dehan, ne'e susesu boot ida, tanba hahalok di'ak ne'ebé ita halo ne'e, halo tuir Maromak nia hakarak rasik. Tan ne'e ita haree esperiénsia sira-nian, fó hanoin mai ita, bolu ita-nia atensaun, atu ida ne'ebé di'ak kontinua nafatin. Esperiénsia seluk ita haree husi istória badak ida dehan katak, iha joven ida, nia hakarak halo buat hotu iha nia moris. Maibé buat ne'ebé nia halo la'ós buat ne'ebé di'ak. Tan ne'e wainhira joven ne'e iha moras, ema barak lakohi tau atensaun ba nia. To'o ikus mai joven ne'e mate, dehan katak nia mate ema mós la sibuk. Tanba saida? Tanba hatudu tiha ona iha nia moris katak nia moris ne'e ladún lori bensaun ba ema. Tan ne'e wainhira nia mate ema la sibuk, ema nein hanoin tan atu bá reza ba nia. Nein família sente la lakon tanba nia iha nia moris nia hatudu buat ne'ebé la loos. Tan ne'e ita bele husu tanba saida maka ema la reza, ema la apoiu nia, tanba saida maka ema la tulun nia, ema la bá haree nia. Tanba nia hahalok ne'ebé nia hatudu iha nia moris la'ós hahalok ne'ebé di'ak. Joven ne'e koñesidu nu'udar ema ne'ebé halo buat ne'ebé la loos, halo buat ne'ebé aat, nia palan ema tun sa'e. Nia gosta estraga ema seluk nia moris. Nia hadau ema nia sasán. Nia la respeita ema. Nia halo buat ne'ebé la loos, ikus mai nia hahalok sira-ne'e maka estraga nia, halo ema la respeita nia. Esperiénsia ita ema ninian iha situasaun agora mós hatudu ida-ne'e. Kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak, ema la gosta ita, ne'e ita dehan buat ne'ebé ita halo ne'e, ita halo nafatin, tanba ita halo la'ós hosi ita-nia hakarak rasik, maibé ita halo tuir Maromak nia hakarak. Jesus ohin dehan iha Evanjellu, imi kuandu halo tuir ha'u-nia ukun-fuan sira, halo tuir ha'u-nia mandamentu sira, hatudu katak imi hadomi ha'u. Se imi hadomi ha'u, imi hadomi ha'u, imi tenke halo tuir buat ne'ebé ha'u haruka. Iha ita-nia leet, iha ita-nia maluk sira, iha buat barak ne'ebé sira halo. Balu terus, sira halo buat ne'ebé di'ak, maski sira hetan terus. Esperiénsia ita-nia inan-aman sira, ou biin no feto, maun no alin sira, ne'ebé servisu maka'as, iha to'os ka iha natar, ou iha dalan ninin, buka moris. Sira terus lubuk ida. Terus tanba udan, terus tanba loron, terus tanba rai-rahun. Maibé sira esforsu sira-nia an, sira hakaas sira-nia an, maski terus maibé sira halo buat ne'ebé di'ak. Buka atu hetan buat ruma ba sira-nia moris, hetan buat ruma ba sira-nia família, maski sira terus. Esperiénsia seluk ita haree profesór, profesora sira. Kuandu sira lakon sira-nia tempu atu fó sira-nia tempu hodi hanorin alunu sira. Maski dala ruma tempu ba sira rasik la iha, maibé buat di'ak ne'ebé sira halo iha ne'ebá, maski sira terus tanba sira lakon tempu ne'ebé sira iha atu hanorin de'it alunu sira. Maibé iha ne'ebá ita haree sira aprezenta buat ne'ebé furak, sira hadomi alunu sira, sira-nia futuru. Esperiénsia seluk ita haree ema balu terus tanba sira halo buat ne'ebé di'ak. Terus tanba halo buat ne'ebé loos. Joven sira kuandu sira estuda maka'as, ne'e ita bele dehan sira parte seluk, iha parte ida sira mós terus. Tanba sira lakon tempu, sira tenke hakaas an estuda loron kalan, tan de'it sira-nia futuru, no mós tan de'it família nia futuru. Maski sira terus, maibé sira esforsu an atu halo buat ne'ebé di'ak. Maibé kuandu ita terus tanba ita halo buat ne'ebé aat, ita mete droga, halo buat ne'ebé la loos, palan ema tun sa'e, ita mosu hanesan venenu ba ema seluk, ne'e ita terus tanba ita-nia hahalok rasik. Ou ita na'ok, maka ita tama iha kumaka, ne'e ema fó tan merese, tanba ita hatudu hahalok ne'ebé la di'ak. Iha ita-nia maluk balu, ne'ebé fó sira-nia an atu ema seluk hetan moris. Ne'e hatudu katak sira hadomi Na'i Maromak, hadomi duni Maromak ida ne'ebé hadomi sira. Ita-nia lideransa sira ne'ebé fó sira-nia an, fó sira-nia moris, hanoin de'it povu nia susar, hanoin de'it povu nia terus, ne'e hatudu katak sira esforsu sira-nia an duni atu ema seluk bele hetan moris. Maibé kuandu lideransa ida mak hanoin ba nia an de'it, hanoin ba nia di'ak de'it, hanoin atu halo buat ruma ba nia an, nia família de'it, nein hanoin ema seluk nia moris, ne'e lideransa ida ne'ebé ladún di'ak. Tanba saida? Ne'e la halo tuir Maromak nia hakarak. Tan ohin aprezenta mai ita buat ne'ebé furak, katak se ita hadomi duni Maromak, ita halo buat di'ak iha moris. Hadomi duni Na'i Maromak, defende buat ne'ebé loos iha moris. Hadomi duni Na'i Maromak, ita halo buat ne'ebé di'ak, atu ema seluk bele hetan susesu, hetan moris, hetan bensaun, hanesan ita rasik ita halo di'ak, Maromak ne'e sempre haraik bensaun mai ita ida-idak. Tan ne'e ohin konvida ita ida-idak, atu iha moris, ita la'o iha dalan ne'ebé loos. Kuandu ita tau fiar iha Na'i Maromak rasik, fiar iha Nia, fiar iha Nia, hatudu mós katak ita buka hakaas an atu defende buat ne'ebé loos. Ida loos, ita dehan loos, ida sala, ita dehan sala. Ne'e hatudu mós katak ita hadomi duni Na'i Maromak. Tan ne'e konvida ita hotu iha momentu ida-ne'e, ita reza ba ita ida-idak nia an, atu ita bele sai bensaun ba ema seluk. Reza atu ita hala'o ita-nia knaar ho didi'ak. Reza atu ita-nia maluk sira seluk ne'ebé oras ne'e hala'o sira-nia knaar, atu sira bele hala'o sira-nia moris ne'e ho di'ak liután. Reza atu hotu-hotu bele defende buat ne'ebé loos. Kontinua nafatin hala'o Maromak nia obra sira ne'ebé hatudu, hatutan iha ida-idak nia moris. Defende buat ne'ebé loos, ida ne'ebé loos tuir Maromak nia dalan. Ita reza ba ita-nia ukun-na'in nasaun nian, atu ukun ho fuan, ukun ho domin. Atu hotu-hotu la'o iha dalan ne'ebé loos, buat ne'ebé ita halo ne'e, halo ne'ebé di'ak, halo ne'ebé loos, sei lori benefísiu ba ita rasik, ba ema hotu, hanesan Maromak rasik hatudu mai ita ida-idak. Nia hadomi ita, hein katak domin ne'ebé Nia hatudu mai ita, ita mós bele hatudu ba ita-nia maluk sira. Maromak nia bensaun ne'ebé aas sei hatutan mai ita, sei haraik mai ita ida-idak, ohin, aban no ba nafatin. Amen.